Jengkol mudo, inilah yang bikin selera nafsu makan ya. Oh, jengkol mudo samo, iyo, dak katik jugo. Nah, ini taruk lumai. Oh, taruk lumai ini direbus lemak, ditumis lemak. Iyo, disanten lemak. Ado ini, ape? Ini selada, selada banyu, yo. Nah, ini yang paling lemak jugo. Sayur labu, daun labu. Nah, ini dilemak, ditumis. Ya Allah, lemak nian makanin pakai ini. Terus ini daun lumai. Eh, buah lumai. Buah lumai kito masakke dengan teri, sekin sambel yo. Oi, sedepnyo. Apo lagi ini? Iyo. Apo lagi ini? Nah. Nah, itu bekasem tu, coba tegakke dulu dikit. Nah, ini bekasem ikan sungai ya. Berapo sebungkus tu? Ini 4.000. 4.000. Buat dewek ini. Nah, ini tempoyaknyo ya. Nah, coba jingok tempoyak. Nah, inilah dibungkus-bungkus. Kalau di pasar lemak, di Palembang ni lemak nian, lah siap galo. Ado embem jugo. Nah, amen nak nyambel. Nah, amen nak masak inilah ado. Nah, ini lagi di pasar Lemabang yo. Di Palembang.